Efonini ngibheka. Thank you for having me. Yeah, uyatrend phela, kunjani? Me. Nezithembiso okungenzeka zivele no-SABC Ukhozi F. Ani? Siyaphila, kunjani? Thank you for having me. Yeah, uyatrend, uyibonile kodwa. Hayi, ngiyibonile ngempela. But the way ngibusy ngakhona, anginasikhathi sokuthi ngihlale efonini ngibhekane ngalezi zinto lezi. Ubusy wenzani? Wena. Ngiyasebenza, oh, ngiyasebenza. Njengoba Ubani olandelayo kune list nje? Yabona ke. Kune queue. No, sikhuluma ngezinto zokwedlozi, siza abantu abafuna usizo ngezinto zabo zedlozi. Well, I'm glad ukuthi ubonile ama trends akhona ahamba nawe. Kunama allegations aqinile kakhulu ukuthi unesandla kumfowethu uSK ne video. Kutheni mawubona abantu besho kanje ngawe ku social media? Well, to be honest, I wasn't surprised because there was a post ebengiyipostile go January. And le post le bengithi, "If my kids don't eat, none of my baby daddies will eat." And posting that post, number one, I have two different baby daddies who are not doing anything for their kids. Usithembiso kwayena nje ugcine ukubhadala maintenance last year. But I made it a point, as it was in January, because this year I'm doing things differently. I am not going to be chasing an old man ukuthi awondle ingane yakhe because he said we can't be doing the same thing. We need to grow up and move on. And what I did, in all honesty, and I always talk about this, ukuthi into mayukusinga, mawubona ukuthi ingaphezulu kwakho, ibike emadlozini, ibike to God ukuthi bakuthathele yona, ngoba iba too much. I cannot be concentrating on somebody when I'm supposed to be concentrating on my kids. So what I did, ngenile vele endumbeni, ngaphahla, ngathi yini ngiphele inkinga njengoba iyinkinga, and njengoba ngiyenza izinto eziningi ukuthi ngenze umsebenzi wabantu abadala, angeke mina ngizohlukumezwa or ngizo abantu bazodlala ngami bakhona, ngoba ngibathembile impilo yami yedlozi, and that's what I did. And when I posted that, I seriously said I left it in the Ndumba, and that's where I left it. I have never called him to say, "Ubhadala nini maintenance, uwenza ini?" I've made peace with it. And that's what I did. So ukuthi he's behaving the way he's behaving, yezakhe lezo, uyazi ukuthi why he's going through those things. Wow. Mhlawumbe still kuleyo nto oyishoyo, uthe babili, owesibili udumile futhi naye uyagowisha. Hayi bakwethu, yeah, we could say that yeah, he is going through a lot. Mana udumile gogmaweni. Yes, he used to play for Sundowns. He doesn't anymore. Ah? Udujela umbethele Sundowns. Awusho nje kuqinisa izwi, awuliqinisa izwi, uthini? No, yeah, ngisho ukuthi yes, he used to play for Sundowns. He's known, he's a soccer player, but when we broke up and he wasn't doing right by his child, ayike sesisho ukuthi akasasebenzi. Wangena endumbeni. Endumbeni kuphi? Endumbeni ila ngisebenza khona, ila ngikhuluma nabantu abadala, where I consult, and la amadlozi wami akhona, ila ngikhuluma khona nabantu abadala. Naye ufike walibiyame washo igama lakhe lapha ya. Hayi, leyo angithi ngikhuluma ngosithembiso la. Okay, all right, ake sibuye siye kusithembiso ke. Sithembiso ufike washo nesibongo konke, mhlawumbe address yo. I-address, angithi nginengane naye, kwayona ingane naye iyakhe inabantu abadala. Isithombe siyadingeka. Yakho khona inyimrozo ngiyibonile lapha athi khona kunabantu abakutweetayo bathi, "Hey, nathi." Efonini ngibheka. Thank you for having me. Yeah, uyatrend phela, kunjani? Me. Nezithembiso okungenzeka zivele no-SABC Ukhozi F. Ani? Siyaphila, kunjani? Thank you for having me. Yeah, uyatrend, uyibonile kodwa. Hayi. Hayi, ngiyibonile ngempela. But the way ngibusy ngakhona, anginasikhathi sokuthi ngihlale efonini ngibhekane nalezi zinto lezi. Ubhizi wenzani? Wena. Ngiyasebenza, oh, ngiyasebenza. Njengoba Ubani olandelayo kule list nje? Yabona ke. Kune queue. No, sikhuluma ngezinto zokwedlozi, siza abantu abafuna usizo ngezinto zabo zedlozi. Well, I'm glad ukuthi ubonile ama trends akhona ahamba nawe. Kunama allegations aqinile kakhulu ukuthi unesandla kumfowethu uSK ne video. Kutheni mawubona abantu besho kanje ngawe ku social media? Well, to be honest, I wasn't surprised because there was a post ebengiyipostile go January. And le post le bengithi, if my kids don't eat, none of my baby daddies will eat. And posting that post, number one, I have two different baby daddies who are not doing anything for their kids. Usithembiso kwayena nje ugcine ukubhadala maintenance last year. But I made it a point, as it was in January, ukuthi this year I'm doing things differently. I am not going to be chasing an old man ukuthi awondle ingane yakhe. We can't be doing the same thing. We need to grow up and move on. And what I did, in all honesty, and I always talk about this, ukuthi into mayukusinda, mawubona ukuthi ingaphezulu kwakho, ibike emadlozini, ibike to God ukuthi bakuthathele yona, ngoba iba too much. I cannot be concentrating on somebody when I'm supposed to be concentrating on my kids. So what I did, ngenile vele endumbeni, ngaphahla, ngathi yini engiphe le nkinga, njengoba iyinkinga and njengoba ngiyenza izinto eziningi ukuthi ngenze umsebenzi wabantu abadala, angeke mina ngizohlukumezwa or abantu bazodlala ngami bakhona, ngoba ngibathembile impilo yami yedlozi, and that's what I did. And when I posted that, I seriously said I left it in the Ndumba, and that's where I left it. I have never called him to say ubhadala nini maintenance, uwenza ini. I've made peace with it. And that's what I did. So ukuthi he's behaving the way he's behaving, yezakhe lezo, uyazi ukuthi why he's going through those things. Wow. Mhlawumbe still kuleyo nto oyishoyo, uthe babili, owesibili udumile futhi naye uyagowisha. Hayi bakwethu, yeah, we could say that yeah, he is going through a lot. Mana udumile gokumaweni. Yes, he used to play for Sundowns. He doesn't anymore. Ha? Utshela umbehlele Sundowns. Awusho nje qinisizwe, awuliqinisizwe, uthini? No, yeah, so ukuthi yes, he used to play for Sundowns. He's known, he's a soccer player, but when we broke up and he wasn't doing right by his child, I guess sesisho ukuthi akasasebenzi. Wangena endumbeni kuphi? Endumbeni ila ngisebenza khona, ila ngikhuluma nabantu abadala, where I consult, and la amadlozi wami akhona, ila ngikhuluma khona nabantu abadala. Naye ufike walibeme washo igama lakhe lapha ya. Hayi, leyo angithi ngikhuluma ngoSithembiso la. Okay, all right, ake sibuye kuSithembiso ke. Sithembiso ufike washo nesibongo konke, mhlawumbe address. Kwayona ingane nayo iyakhe inabantu abadala. Isithombe siyadingeka. Ya, khona inyembroza ngiyibonile lapha, athi khona kunabantu abakutweetayo bathi, hey, nathi sinama issues afanayo. Uthi wena akazi uba uwe yini noma i-account efana neyakho. Uthi wena, hayi no, nginika igama nje nesibongo nesithombe, ngizodila. Uyawenza lowo msebenzi? Ngiyayazi leyo response. It was me indeed. As a woman, we go through a lot. And there are other women that are just like me. I didn't become Gogo Maweni overnight. I've been through things. I've suffered. I've felt alone. I felt as if, a lot of people say I was looking for his money. What money when I was taking care of him? What money when he was a nobody then? Because I don't understand that part. And as hard as I work, I'm trying to motivate other women and say, you know what, you're not alone in this. I've been through all of these things. I understand these things. I cannot now say, Oh no, these problems are beyond me. They're not, because I was once there. And if another woman comes crying and telling me the same thing, ukumduduza ngizomduduza. If need be, amathambo athi ngimsize, ngizomsiza. But ngisebenza ngani? Ngamadlozi. Bengifuna ukuchecka lokho ukuthi iya reverseka mawukuthi mhlawumbe angazi kanjani, uyayithoba. I-reverse ini? I did not say I did anything. I just said I spoke to my ancestors. Phela you go back to them and say, "Hey, the man is crying. Remember, abantu abadala, sinengane nalomuntu." I mean, people need to remember ukuthi number 1, uba nengane nomuntu. Everybody unamadlozi. It's just that mina, I've taken on this calling. And you forget ukuthi you cannot go around treating people as if they are nothing or leaving your kids as if they are nothing. Banabantu abadala abakhonzile. I mean, for instance, my son unamadlozi wakhe. So maybe what he needs to do is do the right thing. Bika ingane emadlozini. Lungisa izinto zakho zasekhaya. Zigeze wena. And then let's see what will happen. That is my advice to him. As I've said, if he was to say, "You know what, I need help," I will help him. I don't hate him. I really don't. But I was just tired. Nami nje ukuthi I'm going through the same thing. There's no growth. And you can't live life like that, going through the same thing every day. You can't. So it's a cleansing and apology and ukubika. I'm sure he'll be fine. Wow. Elakho lokugcina nje ongalishiya ekubona wonke umuntu osa Twitter ngawe namanje. Hayi, aba-Twitter or i-PR. Ne business liyeza, ngibona iqueue yabantu abakudingayo. Yo. Aba-Twitter, I was saying the phone has given so many people power. People who don't know you. And to say so many things about you. And at first, you know what, these things bothered me, but I'm not bothered. I'm unshaken. I am strong. And I've been through a lot. So they may call me a witch, they may call me whatever, but at the end of the day, you are talking upon things you do not know. Kwabona labantu abathika banenkinga zabo. And kwabona usengabaceba kubantu abadala. We. Hayi man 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 man. Oh guys, man. Ngeke xolisa uMroza. Man. Sililekile, asinankinga. Lokuhlalisekile. Kusho ukuthi awuyingeni indaba okuyobika lapha einkantolo zokondliwa kwabantwana nani nani. Ubona ukuthi ithatha kude leyo. No, but that's where I started, Angithi. I was not born a Sangoma. Dating him, I was not a Sangoma. He was actually one of the people that wanted me to embrace my calling because of the things I was going through. So hence I'm saying if he wanted a helping hand, I would be more than happy to help him. He's the father of my child. Ngathi ngiyambona esafuna ama LB. No, I'm married now, proudly. I am married to a wonderful, amazing man who is playing this father role. Wow. Okay. Like nobody. Maweni, thank you so much ngesikhathi sakho osiphesona kuKhozi. Thank you so much. All right. Lelo Khozi FM, Gog Maweni lo. Gog Maweni ke usebenza ke ngabantu abadala. Vuka nathi.